Xefe Estadu Maiór das F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Calixto dos Santos Coliati, duvida ho liafuan ezonerasaun husi governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ba aprovasaun projetu deliberasaun ba ezonerasaun. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Calixto dos Santos Coliati, hato'o dúvidas ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál F-FDTL, kinta-feira, loron 2 fulan Dezembru, tinan 2021. Desizaun governu, Estadu, ha'u hanesan militár, prontu, kumpre orden. Siap, hanesan militár, hanesan prajurit, siap atu kumpre orden. Maibé, nu'udar ema, nu'udar sidadaun, ha'u sente laran moras ho liafuan ida dehan ezonera. Quer dizer, ha'u la entende, ha'u la komprende portugés. Tanba ne'e mak dala ruma keta liafuan ida-ne'e midar ba ha'u-nia ulun sira, maibé ba ha'u ida ne'ebé la entende portugés, la komprende, ha'u sente ne'e hanesan xoke ida ba ha'u-nia privadu, ba ha'u-nia personalidade, hanesan ema, hanesan sidadaun. Hanesan militár ha'u kumpre orden. Maibé nu'udar sidadaun, nu'udar ser umanu, ha'u laran moras ho liafuan ida ezonera. Hatán ba dúvida ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur esplika, ezonerasaun Brigadeiru Jenerál Calixto dos Santos Coliati husi pozisaun Xefe Estadu Maiór Forsa Armada F-FDTL, no nomeia ba Institutu Defeza Nasionál husi Prezidente da Repúblika, husi sub proposta governu, antes ne'e iha ona audisaun Konsellu Superiór Defeza Militár no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, liuhusi membru governu tutela iha área defeza. Ami propoin Brigadeiru Coliati muda Xefe Estadu Maiór, ne'e ba IDN ne'e ba. I ba navál, sem dúvida ke Neves, nia iha gabinete 2020, maibé nia mós propoin atu ba komandante navál. Demite, quer dizer, liafuan demite ou ezonerasaun kuaze ke hanesan de'it, ne'e? Hanesan de'it, mas demisaun ne'e todan uitoan. Entaun, ne'e mak Konsellu Ministrus aprova, konkorda ona ezonerasaun nomeasaun ne'e. Agora, sira haruka fali ba prezidente. Prezidente ba ezonera nomeia dala ida. La'ós ezonera tiha agora ne'e, haluha tiha agora, ezonera tiha komandante komponente, sé mak atu komanda fali sira-ne'e ba. Ezonera tiha Xefe Estadu Maiór, agora sé mak atu saida ne'e. Entaun Xefe Estadu Maiór labele mamuk. Entaun, nomeia, ezonera i nomeia. Xefe Estadu Maiór Jenerál das F-FDTL apela ba públiku atu labele konfuzaun ba liafuan ezonerasaun. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.